Pero a ver, katuqt'askakiñän mayni jilatar, jilata Adrián Mollo, jupax provincia San Pedro de Totora, municipio de San Pedro tuqitwa purt'aniraki, hermano Adrián, kamisaki, buenas tardes, jallallakïpan, hermano, walik purt'antax, hermano. Jallallakïpan, hermana. Walik, hermano. Kuna visit'iri jut akhama, akhama Radio San Gabriel, aka campo lugarat arst'iri, jaywaru visit'iri jut, hermano, mä qhumantawi jumataki, aka hermanotaki, taqpach aka mä manqhan qillqirinaka, uka barriduranak, taqpach personalaru mä qhumantawint arunt, hermano. Muchas gracias, hermano Adrián, walikpin purt'anawayta. Ukhamaraki uchana arunt'añarak munarak na markaxaru, provincia San Pedro de Totora, de cantón Romercota, jaywaru arunt'añ munarak akham nueve ayllu, jaywa llatunka comunidad, jaywaru uywanti, yapunakanti, siwaranakanti, thuqt'iri, yaplla mayt'iri, uywat'iri, jaywar arunt'añ munt, taqpach hasta uka institucionanakas programanakas lurt'asipxi, jaywanaka educativo, municipales, administrativos, ukat uka yaqha naka, originarios, jaywanaka taqpach arunt na mä qhumantawin markax San Pedro de Totora. Jay ukxaru arunt'arakt aka llatun departamento, akhama frígido, aka thaya uraqi, junt'u uraqi, uka calor uraqi, valle uraqi, kimsa lugaranïtaniwas, uka taqpach llatun jilallaru arunt na mä qhumantawim aka San Pedro de Totora uksat ch'uxña punchunakap nanaka, jay uka ch'uxña punchumpi qhumant akat Bolivia taqpacharu, hermano, Collasuy markar. Sañan, yuspajart'atataw, hermano, walikpin purt'antaxa. Kunjamakis aka municipio San Pedro jikxatasiski, hermano, aka Oruro markankiw, ¿nicha? Sa departamento de Oruro. Ukhama waliki, walikiski, chaq mä ukas papanakas mejorxsixay, cebadanakas utjsixa, maymara mawk'ita aynacht'ata utjarakixa. Uka taqpach markan yattaniwasax. Cha ukakraki repetiskiriktxa, janixa walixaspatix. Jumanakatak sikt'añatakis, janirakikixa walixaspatix, ¿no ve? Yatiskasan sikt'añan, jani uka walixaspatix. Jay ukna arst'añ munt, hermano. Kunsa uksa tuqin jilyapuchaptax? Papakipini. Ch'uqi. Ch'uqikipini, ch'uqimpi cebadant ukaki puqux, juyra puquraki, lumjallanakan puquraki, jay. Sa, nanakan mä fronter jakchixani, jay. Valle uraq aka Luriway marka ukhamäkchitax. Sa, campochaxa, aka Corawara de Caranga, sajam jak'achixay. Thaya, thaya mä. Qarwanaka walt'atapacha uksa tuqin. Janiraki nayra walin, jichhax mä menos yapuxa utjix. Uka utji, ukat mä uka uywanakax yapu tuqurukiraki sararakchix. Kayunchixay, ukat mä uka, cha awk taykakixarak, hasta ukat kayun, ukat jani purixapxit mä riwajt'atakixiw uywanaka, hermano. Jani nirjamaxitix. Hermano Adrián, kuna amtäwimpis purt'aniwayta. Chay hermana, mä cólera yarumaki purt'anikirakta, akham aka hermanos político tuquta parlt'asi, jay uk parlt'asiñ na munt, hermana. Me vas a disculparakitan, tawka hermana, tal vez me enfokitpa akat qhipar antecedentechispasa, de repente, no se sabe. Cha hermano, akham, jichhaxa, nayrax esclavochisanxay laxras apaqata, amparas khuchuqata, khititi liyiñ yatin ukax nayras apsutan sisxay. Antes de reforma, milenio tiempo. Jay ukat MNR ukx yast, 21060 yast q'ara apkata, yast ukham. Jichhax arknaqata, jichhax 180 añonxa, janixay kuna obras utjchitix. Peor aljantat, jichhax jupanakaxa uka riqueza naturalanak aljantat privatizada, capitalizada, yaqha nacionar entregat. Yatipta jumanaka, más, no, yat juk'ant yatipta. Jichha kawkinkis uka qullqix 80%xay aka nacionatx mistxsina, ¿no ve? 20%xay quirasxchix. Jichhax hermano Evox mantchix uka organisxsix. Jichhaxa akha putut tukaskixay khan kha hermanox ve, jay ukham ch'ullun, na ukham jutarakirixat kusasapanxay. Jay ukar organis, yast ukax anchhum lurt'ix nueva Constitución Política del Estado, igualdad de derecho. Nayrast q'ara sirvilächin jay uka Constitución Política sumir iqart'as aruntañ, killt'as aruntañ ukhaman uka q'ara sirvilächin jay. Jichhax jani igualdad de derechoxi. Jichhax polleranis diputadonkxi, ¿no ve? Senadorankxi, nayrast utjantis universidadanakaruxa mantañax campesino wawast utjantisti. Janixa utjchintix. Yast mejor p'iqini campesinox, jay ukat universidad, jani apellido aymaraw cambiañmaw, sí. Jichha Evot aksarux cualquier campesino mantxi, ¿no ve? polleras, ch'ullun potosiñunakas, uka tuxunakpan, pasiñunakas, ukhama sombreron, anchhuma chulitanak diputadon Libertad, ¿no ve? Uksit'arixay, mathkimxasit'arixa, MAS, partido MAS. Ay, ukhama, ukax, akham mä jiwa qhananchas. Ahora, chax 10 jil mar apnaqt'ix, chaxa, uka privatizada, capitalizadanakxa nacionalisxi. Cha nacionalisxasan jani qullqi mistxitix, 20%ki yaqharux mistxix, 80% Boliviarukirasxix, cha uka qullqimpixa lujo de vivir sata campox. Taqi kuna negrarusista canchanaka, tingladonaka, ¿no ve? Anchhumaxaya. Ay, ukantix jichhas presidente, chax, a ver, Lucho Catacoraxa ministro de Economíachinxancha, Evojipanxa. Jichhaxa, Yáñezax churixa, ya churasanxa, jichhax jupa presidentpan, jiwasasti masapan ukar confitanay. Jichhax confitan, kunasati sillar mantxixa, yast Ministerio de Economíaxa, jupay lunthatsux, jichha jupax presidente, Evo lunthataxsi, ¿qué tal mentira, no? Jupax janit yatpachan, janich Ministerio de Economía. Jupaxay apnaqchin, jupaxay qullq apnaqchin. Cha Evorux sorpresa, jiwkatayam, yast pusi caballon na Tupac Katarirumaxa yasta golpe churapchi Yáñezax. Ukas Biblias apt'at mä amparan, mä amparan José-las apt'ataraki. Biblian kawkhanas apachas jaqi wayañaw sasasti. Biblia apnaqaskara ukat, ukhama, amén, amén sas. Ahora, jichhaxa, sapa radios Evo contrak arusiski. Canalanakas Evo contrak arusiski. A ver, Octubre Negro, yasta. Ay, ukat ukham. Cha Octubre Negronxa, pusi radiot kimsa radioch ukaki thurchix, nax comité de bloqueochitxay, Cumaraven, a ver. Herbol, Pachaqamasa, después, Radio de Palenque, y aka Radio San Gabriel, aymarat arusuristi, ukas chhaqxchix, a ver, kamstas, a ver, umax, tantitsa, ukat campesinot arusurit saraki. Kunamas ukax, aywa, masikt'awi hermanos bolivianos, aka Qullasuy markan qamirin. Ahora, masür baruru sart, Ororur, cha uka llunk'unak akham siw. Terminal de buserux jutap aramjallaxan, yast ukat mä caballero ukham. Wal parlasipxa, achusipxa Evo contrax, uy, ese lunthataw si ukax, castellanot parlapxix. Lunthata, ukax, ukham, akham, ahora necesitamos buen gobierno, saxi. Suma gobierno necesitan, si. Ukham, aywa, chaxa, jani tantiykapti sumat jaqinaka ist'kakixa, jani tantiykaptix, aywa, buen gobierno. Chaxa, ay, ukham, hasta lunthata, primer lunthata, ukham, nakaru sari, kuna, Fuentes Suranakaru, tawaqump sari, ukham, jan yatkirinak, uka ministerion uskuxsa. Hasta Fidel Castro de Cuba, ese es primer lunthata, chaxa, cha nacionpar ukham sanispati. P'iqi utjpachat, sino aliq jan yatisikich parlpach uka hermanox. Fidel Castro primer lunthata saxi en el mundo, ¿no ve? Cha nacionpar saspati. Cha jaqir jiwasar p'iq muytañtak ukham six. Ahora, jayukat ukham, ukham. Ahora, el Andrónico es títere del Evo, saxi. ¿Qué tal, no? Ahora, cha, ukat chax mandañ munkixsa. Necesitamos buen gobierno, sí, sachaxay. Ahora, si Evo postula, no vamos a permitir, saxay. Chax masaxa MAS, ¿no ve? MAS. Confitan uka jaqi Lucho Arcen, Tatacorat, con Catacorat, no sé, por respeto, yo estoy, ya, no estoy dispuesto para eso. Hemos confiado el voto y para traicionar al pueblo. Kha putut tuki jaykurus traicionkaspay ukhamaxay. Janiw ukax walijit, hermana. Ukat chax. Janiw permitkañänit saxay. Ukat jupas khitirakisti. Evoxay liderachix. Evoxay kha jaqinak junthapchix. Evoxay soldadontis takkhayasi carcelarus, ukat peliculanakan vistam ch'umir jaquntayas, wilakamak mä jaqiway Evo jachaqt'asikirak, ¿no ve? Cha uka, cha Lucho Arce uka jaqinakpa uk luriyasitani, ¿no? Ahora, ukhama uka, eso, ichax traicionañpatak. Ahora, masüru, warür sabadoxa, diputado Arzox. Telen Canal 7 ist'akaraktay. Nanakaw chax, estatuto orgánico ya está, reglamento ya sumap chaxay, MAS. Diputado chaxay, canalan si. El Evo no quiere obedecer, sixay. ¿Qué tal? Kamsañs munixiwa. Cha, khä jaqinak, khä jaqiruxay Evox organizchix, pobre jaqinakar, jiwasanakar, k'ak'alla, q'al, ñakutas ch'askanak, ch'ichhllanak, ukaru organizchix. Cha jupa q'ara anun ch'akha t'urusti, Evor obedeciyañ munki. Kunamas ukax, a ver. Kunamas jilanak arwuli, aka Qullasuy markan doctoranak, abogadonak, licenciadonak, ingenieronak, chax mistxsaxay Evompax, nayrax jani permititäkän uka q'ara an leyirux, ¿no ve? Tantiyt'apxam, hermano. Ukaw jan walijit, hermano. Uchax masaxa, q'al yast, jiwasax kunjitan Lucho Arcerux, mas nayraqatar sarañtañpatak, janiw jiwasax mas payar t'aqhiñpatak kunjiktan, qhanaski, hermano, hermanos. Kampis vallenaka, camponaka, jani engañasipxañanit, jichhax jani Evox mantkaspit sixay, q'aranaka. Evo mandana. Ahora, mejor presidente queremos sixay, un presidente bueno, sí. El mejor presidente aka Sudamérica muntaqpachan, Evoy mejor presidentexa, ukaxay iñist'aychix wali suma. ¿No ve? Taqpach nacionawayatix. Chax mejor presidente de facto uka Chilen, Pinochet, Hugo Banzer, uka de facto na, ukay mejor ya está, estado sitionak luran thakhinakar saythapian tat jaqputa, ujiamak munañpar arna, khuchima, qarwam, jana, toda ukas animalaniski respetan, ukaris, jana, ukhama luristan, hermano. Ukhama, hermano, entonces, uka, janiw mä colerarakintat na, uka rabialla, mä uka, aka marka, Qullasuy markar mä uka ist'awiri jutarak. Walik, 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 hermano Adrián, purt'anta. Hermanito, un Dios mediante, un abrazo, ¿ya? Walik, hermano Adrián, akxarunakan purt'asinkakitaw, hermano, ukhamat arst'asiri, wakisiwa ukhamat arst'asipxañanakasa, kurunakankasinaka, ña akaxa, políticamente jistante elecciones generales purininiw sasin. Hermano Adrián Mollo, taqi chuymampi yuspajart'awaysman purt'anitamata, khaysa departamento de Oruro, municipio de San Pedro tuqit purt'aniwarakitan. Muchas gracias.